Saludos na tur e siguidónan di Papia Ku Mi rònt mundu. Tur kaminda ku siguidónan di Papia Ku Mi t'ei, anto ku ta papia papiamentu. Saludos na boso. Un tremendo kaluroso saludo fo'i Kòrsou. Awe nos tin un kombersashon históriko. Nos tin un kombersashon históriko pa yuda bo haña informashon i pa bo mes haña e oportunidat di tin bo propio opinion. Anto nos tin un tópiko masha masha interesante i un tópiko históriko. Dikon? Pasobra tópiko awe ta bai papia di bida, lucha i konmemorashon di fusilamentu di e yu Kòrsou di historia Manuel Carlos Piar. Anto pa yuda nos trese informashonnan riba mesa pa nos por kombersá trankil over di dje, pa informá bo i pa yuda bo krea bo propio opinion, nos a skohe un kabayero bueno ku mi konosé basta tempu i ku ta move riba e tereno kultural ku ta señor Tico Vos. Tico Vos, konta ku bo piarista Tico? Mi ta contento cu mi por tin e conversacion aki cu bo. So ora tin e momentonan special y no riba e fecha, bo ta haña chance di refresca bo conocimento historico pa bo comprende mas miho cada bia pidanan cu podise bo ta lubida of bo ta pasa por alto. Pero mas interesante den e caso di Manuel Piar, bo ta mira cu hendenan, gruponan a hinka nan mes den of hendenan pro Bolívar kontra e piaristanan. Pero Piar mes a bisa, di kurason e ta ta un independista dispuesto pa lucha pa e idealnan i e gloria pa hiba hende na libertat. Libertat pasobra hende ser kreá liber. Ta p'esei nos ta mir'é ta move na Kòrsou, ta p'esei nos ta mir'é na Haiti, ta p'esei nos ta mir'é na Venezuela, ta p'esei nos no tin informashon di dje si el a aseptá e nashonalidat venezolano manera Brion si ta dokumentá, pero e ta bisa bo ku den tur e kosnan ku el a hasi e tabata ta venezolano di kurason. Anto, ta trese nos ariba e pregunta ku nos mes tambe ta hasi kinan diskutí ku ken ta yu di Kòrsou, ken ta esunnan berdadero. Korekto, e nan mi kier a bai ku bo. Ken ta Tico Vos? Bon, ami nan mi pone asina kinan. Mi ta un hòmber sumamente kurioso, mi spesialismo ta eigenlijk multifasétiko den kuadro di produkshon di programanan i tambe graba mi mes programanan i duna mi punto di bista na radio ku televishon i den mi mes programanan. Esei ta den e fase de laatste dies aña di mi bida. Pero ta bon pa tur hende sa si pasobra mi no ta historiador. Pero dia mas kaba Mulo ku diesinku aña, mira maña aki, ta ku dies m'a kohe historia. Dies, hintente. Anto mi prome dos bukinan komo rekompensa i rekonosmentu di gobièrnu di Kòrsou den un seremonia spesial. Tabata un buki di Brion, Luis Brion i tambe Manuel Piar. E di si ta duna un bista, pero mi spesialismo pa kasi binti piko aña te ku awe tambe, fuera di fotografia, ta turismo. Pero den un turismo kaminda Konosementu di filosofia di tempu liber, anto e ròl ku nos komo anfitrion mester hunga, anto anfitrion definiendo esei komo hendenan ku tin e arte, pasobra ke no ta tur hende tin e di trata hende ku bo no konosé meskos ku bo mes. Anto den e kuadro nos ta wak mundu i hendenan rondó e mundu komo hendenan ku nos por konektá kuné, anto si nos analisá bida di Luis Brion, pero den e kaso nos por analisá di Manuel Piar, su tata, su mama, bo ta mira ta hendenan ku no a biba riba un isla so, ku nan a move den e region. Su mama ta bai Venezuela sierto momento ora tin dies aña pa bai buska komo frumun mulata kasá ku un kanario, Piar, bai buska un mihó porvenir pa motibu di e situashon ekonómiko. Pero importante ta ku ta tin komersio entre Spaña via Kòrsou ku Venezuela i Piar nos ta mir'el den diferente hazañanan na Haiti. Ta haitiano pero el a lucha i a komandá. Barkunan pa e grupo ku a oponé kolonisadornan. Es desir di, loke ta strañá mi ta ku e pensamentu independista ei no sa lag'é kai. Anto nos no yega ainda. Nos no a yega ainda. Awendia tambe nos tin gruponan ku ta oponé e pensamentu di ta hendenan independiente. Mientrastantu ta ta henter un movementu den siglo diesocho kaminda igaldat, fraternidat i igualdat, fraternidat i libertat. Asina, asina klave. Anto, si bo no paga tinu, e movidanan ku nos ta mira awendia, e inkluso ta trese un konekshon dirèkt den obligá hende tuma bakunashonnan i sierto tratamentunan ku ta atentá kontra e pensamentu di e libertat ei, nos tin di para ketu pa bisa ku nos no bai dilanti, ta parse ku nos ta brek i nos ta bai patras. Awor Tico, komo piaristanan, bo mester sa, nos ta studia nos materia pa komo komo siudadano ku ta interesá den nos historia. Mi tin e buki di Christoph di periodo di binti binti un, anto den dje Mi ta un felicita nos presidente di nos directiva cu señor Pacheco Domacassé cu a scribi un gran parti. Nan ta papiando den buki over di e curashi, e genialidad y e bista militar di Piar cu hasta amigo y enemigonan tabata masha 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 delicado pa expresa nan mes riba piar pasobra nan ta considera como algo sumamente peligroso ora riba tereno di guera eh y y y hasta nan ta bisando mi ta rezando aki cu e guy e meneer Don Pablo Morillo a manda un carta pa e tropa spañolnan bisando nan, Apart, e úniko hòmber ku tin kurashi ta Piar, e otronan, e otro lidernan di ehérsito ta ta kobarde i i nan no ta luchadó. Pero Piar, Piar bo tin ku bo tin ku paga bon tinu kuné. Komo ta e ekspreshon ei? A mira e interesante pasobra e pregunta klabe ta ku ta ta un hòmber invikto. Bo sa den bokseo, den karate, ora bo ta papia di un hende ta invikto, ta un hende ku ta dominá sierto téknikanan fantástiko, 24 bataya, 24 ganá, i loke a pone ku ariba sierto momento e ta subi rangonan lihé, inkluso Bolívar ta hasié general en hefe. No lubidá, awor nos a ban trese un punto sumamente importante. Pasobra den e bida di Piar tin un par di kos ku ta para kla. Anto, un di e kosnan ta tin hopi envidia i un kantidat di informashon inkorekto tokante ken ta su tata, ken ta su mama. Anto, lo mi bin bèk riba dje pa bisa bo ku ta na Kòrsou bo por sabi ta ken ta su mama ku su tata, pasobra e registro tambe ta den e misa di Santa Ana ku despues ta bira katedral, despues ta bira basilika, ku ko-katedral ta nifiká un ta un kaminda, no ku hende no por gaña òf faya, pero loke a ser notá ta korektamente notá, ken ta su tata, ken ta su mama i ki dia el a nase. Den Basilika di Santa Ana? Den Basilika di Santa Ana. Bo ta yen, bo ta yen poné? Sí, sí, sí. No, e ta poné den, no, den registro di Basilika di Santa Ana. Ah, ok. E, e, ta, e, ta, e ta mar. Anto, enanan nos a kuminsá konosé komo Manuel Piar. No, nos a kuminsá konosé komo Manuel Piar. Anto, ora nos identifiké an, nos por bisa ahorita ken ta su tata, ken ta su mama, no? Anto ki dia el a nase. Anto dia 28 di april di 1774 e ta nase i e ta wòrdu batisá. Anto e pregunta ta, ken ta su mama, ken ta su tata? Su mama ta Fernando Alonso Piar i Lotin. Antes ta tin e ami ta ta rabia kada bia pasobra ami ta tin un kachi te di mi ta chikitu ku ta bisa Ernesto Rafael Vos i Mawasam. Bone? Pero e M ta skirbi ta kon di M, anto nan ta usa M pa bisa otro kos. Pero den tradishonnan di antes bo ta pega nan e nòmbernan tambe ta ken ta e mama, ta di ken ta. Es decir, lo tin Fernando Alonso Piar y Lotín, anto e tabata kasá ku Maria Isabel Gómez, ku ta un mulato. Esun ta un kanario spañó, esun ta un mulato. Anto, ta ora nos dal den 8 di aprel 1798 e kasamentu di Piar, ku nos ta bin topa ku e ta kasa ku Maria Marta Boom. Anto yori nos ta bin topa su nòmber kompleto. Pasobra nos ta bin topa ke Carlos, anto yori ke Maria Francisco Piar. E se yama su nòmber kompleto Manuel Carlos Maria Francisco Piar y Gomez. Es decir, bo ta mira yori e pùzel ta kompletamente yená. Anto na edat di 10 aña, anto ta biba na den ref den den ref na na otro banda. No? Anto Porque men di re, porque men di Refwaterstraat, dus tin mi bij. Sí, den e área di otro banda e ta biba. E ta biba. Sí, anto bo tin di kòrda ku na kabamentu di ref, awor ki nan nos tin SWB, nos tin kambe karetera, esei ta awa ta tin ku mangrove. Anto, hopi di e luchadónan aki a yuda saka hendenan katibunan, yuda nan den nan huimentu via di e mondi i nan kue laman anto bai koro. Esei ta djis un Side step. Side step. Ke desir di via dje tata e ta tin konosementu di un kantidat di kos di loke ta pasa den mundu. Pero su mama, komo su mama ta partera na na Venezuela, e ta yega na kas di diferente famia pudiente. Ok. Famia pudiente, nan ta tin librerias, nan, nan ta tin nan mes biblioteka. Ok. E nan tabata permitié komo e ta yu di e Di partera. Di e partera, anto nan ta responsabel, nan ta permitié drenta. Pero imaginá bo no, e partera tabata un mulato. Anto, e deskripshon di Piar ta un hòmber blanku asta ku si su sol, si solo no a kim'é, e kueru di kara ta blanku ros ku bèrdè. Ke desir di, pa un hende kere ku ta un hòmber pretu ku a kana frustrá, pero e impakto di e loke ku den tempu einanan hende tabata ta hasi. Hulanda tambe hasi meskos. Ora tin hopi yu Kòrsou kinan bisa, Bo tin autochtoon, allochtoon. Autochtoon ta hulandesnan ku a nase na Hulanda. Allochtoon ta hendenan ku a bin djafó, anto ku a bin biba na Hulanda, anto ta den e tweede pa derde generasi ora nan yu ku nan yunan nase einan, e ora nan por bira autochtoon. Yes. Ta ta un forma di discriminacion. Correcto. Ta tin un discriminacion cua grupo tabata ta uh, aristocratnan. E grupo di aristocrat tabata español que bin di afó cu pa ley ta tin privilegio cu e ese españolnan que bin di afó, homber cu muher, na casa, nan tabata e mantuanonan. Pero e e mantuanonan. Anto e Esnan ku nase for di tata ku mama ku ta spañó pero na na Amerika eseinan ta ta bira krioyo. Pero bo tin di definí e krioyo no solamente komo tata ku mama spañó, europeo, pasobra bo ta tin krioyo tambe ku ta hendenan ka nase di hendenan ka bibi nanan, anto e desendensia ta bini. Anto despues ta bin sobrá, ta bin indígeno, mestizo, hende pretu, eseinan ta e lage klas. Anto esei ta importante. Awor Tico, kon bini un un ser humano mende pia ku un mama mulato, e tambe ta poko bruin, kon bin el a logra di penetra den ehérsito i bira asina grandi? Waki, el a bisa fe na comienzo, no? El a bisa, p'esei, un dia el a skibi, el a bisa, yo habré sido, no lo dudo, fuerte en reprender a mis súbditos, pero cuál es el que mandé que no tenga sus actos de arrebato? Ahora ma tackle nan, la persona haci malo. Mas en mi interior jamás he aguardado ningún rencor. Mi corazón nunca ha sido malo como los que me han vencido y condenado y yo los perdono. Sí, ta djis pa duna bo un beeld cu na final ora su enemigunan, y nan tabata ta su enemigunan, Paso no lubida su track record di invicto y su forma di mira. Pero bueno, ya nos ta bayendo e di tres republica, prome cu e di dos ta cay. Paso e ta bisa cu Bolivar e cu Mariño tabata ta tin e pensamento cu e lucha mester a tuma lugar na Oriente. Anto Bolívar tabata insistí ku e ke konkistá Caracas. Bo komprendé? P'esei ya, ya kaba einan tabata tin difikultat di pensamentu, di strate, di strategia. Anto ku tempu, anto nos a ban bisa, nan bisa, den strategianan ei, Piar tabata ta masha bon mes, pasobra e ta hòmber di laman i el a bringa riba tera. E decir di un ta cuestion cu e no sa, pero e, e por calcula e cosnan hopi mas mihó. Anto como e tata den guera prome cu bo por bisa Bolívar mes a drenta, ya tata den guera caba. Ta den guera caba, correcto. E ta den guera caba. Ta nifica cu ariba cierto momento Ora bo sabi kos mas mihó, un dje eror ku hende por kometé ta ku bo ta resistí un hende ku ta manda bo den direkshon robes. Sí. Lo promé ku mi drenta den e kos ku te awe ta den diskushon, ami para ketu ariba e echo di loke esnan ku a mat'é a pensa, deshon so bin bèk riba dje. Sí. Anto ku den anochi a kore der'é, pa niun hende no sa unda e ta derá. Manera porco, casi bo por bisa manera chikey porco, pasobra nan ta tin miedu, nan ta bisa esun cu su consenshi ta sushi ta teme. Sí. Cu su consenshi ta limpi no tin no di teme. Anto nan ta tin miedu cu finalmente piar lo haña peregrinacion di hende ta bin den su direccion. Anto mas ainda ora e pueblo si no a kere. Pasobra tin bia, mi pone asina, ora nan skibi koho no, bo sa bon bon ku Knops ta buska modo di pompa nos to. E por pint'é kon ke ke, e por hasié kon ke ke, bo sa ku ta pompa nan ta e pompa nos. Bo sa ku finalmente nan ke reposishoná ku plaka nos teritorio sin ku nan ta bisa e ora ku nan rekolonisá. Anto, hopi bia den e tipo di kosnan aki nan, bo ta krea formanan hurídiko pa hustifiká. Pero sin ke trenta des ei laga mi bisa si esaki si ku mi ta kontentu di e desishon di mi bai mesora riba esei pasobra si ta saka nos for di e ken ta piarista ken ta bolivar siguidornan di Bolivar ariba sierto momento nan mi wak aki nan. So da momento bo ta tin piarista y bo ta tin bolivaristanan. Bolivar, korekto, si. Anto, pa mi no drenta den e área ei pasobra tin bia bo ta tuma ku e problemanan por dilanti sierto desishonnan ku tambe ta eror pasobra nos no ta perfekto. Bolivar tambe a na final su bida ta bisa, Mi a sembra den laman. Dikon? Pasobra e echo ku Piar ku Mourinho tabata mustrando riba dje ku bo ta blo nombra yen hende ku no ta ful ful tras di e lucha. Loke nan ke hasi ta kore ku e kolonisador, yega na e posishon ei i mantené awor e mesun kosnan E mesun kos, korekto. I liberá e indígeno kende pretu ei. Mientras tantu ku Alexandre Petion a bisa ku mi ta yuda finansiá bo promé salida di konkista kontra di e kolonisadornan i kaminda bo yega bo tin di hasi e hòmbernan liber. Liber, korekto. Anto esei Piar a hasi konstantemente. Kaminda era drenta lucha pa liberá e pais òf e dòrp òf e siudat, era trese libertat tambe pa e siudadano den su nashon ei. Awor tin ku un kos mas ho, tin hende ta puntra, Bo ta ke piar a hasi pa Kòrsou anto? Ta, pero promé ke esei laga mi laga mi kaba e pida. Bon. Nicolás Maduro, presidente di República Boliviana di Venezuela, a ordená ku e restonan simbóliko pasobra kaminda na dera Piar tabata pa moñe nunka i komo bo poñe nunka nan a bisa no buska den sementerio pasobra den sigur nan no ta kere henter. Ke desir di nan la dere kualke kaminda pa ñuendo usa. Un grupo selekto amigo di Bolívar òf ku ta pro Bolívar a hasi e akto einan. Pero na diesnuebe di yüli dje aña kinana, den konteksto di kuarto edishon di e Premio Nashonal di Historia 2020, ta keda presentá presidente di Repúblika Bolivariana di Venezuela, Nicolás Maduro, a aprobá e traslado di e restonan dje prócer di la patria, Manuel Piar, pa Panteon Nacional. Sí, berdad. E señores, bo sabi ku un dje kosnan klave ku podi ser e grupo ku ta tin miedo di di Piar. Enton mi ta explica bo dikon nan ta tin miedo di Piar. Nan ta tin miedo di Piar pasobra ta un homber invicto e ta. Anto nan a cuminsa pensa, esey den su acusacion, a cuminsa pensa si e keda lidera grupo, lidera un ehercito grandi asina, yo sa cu e no lo no logra mucho mas victoria, anto bira mas popular cu nan tur. Stroba nan di hasi negoshi ku nan ke pasobra e nan e nan a mir'é komo algu peligroso. Nan a mir'é peligroso, anto finalmente kaminda Bolívar ta tin miedu di e parti di su hefatura ku e ta ta buska pa sentralisá pa tur hende stòp di ki i respetá e vishon ku e tin. Anto ya, ta dependé e forma ku bo ta di train pasobra Luis Brion komo hende ku a ser di train komo sòldá ku no ta tin e vishon di Bolívar, pero si a kere den e vishon ei pa yud'é tabata ta oké den e tarea ku e ta willing pa hunga ku su propiedat. Pero un hòmber manera Piar ku no ta ku no ta sakrifiká e idealnan di libertat ei pa nada. Su prinsipionan no ta diskutá. E mira ku finalmente e koleganan ku ta bin papia den orea di di Bolívar aki nan a ta haña akogida, tin nan plan pa nan establesé nan rikesa i perpetuá i tuma posishon meskos ku e kolonisadornan di manera ku al final del kabo e esfuersonan ta kambia, nan ta bisa tantu bal wei komo lo otro wei, tantu bal spañó komo e independistanan, e patriotanan, pasobra awor nan tambe ta hasi meskos. Awor, Bolívar ta tin un plan stratégiko ku ke yega tambe dominá Nueva Granada, pasa bai ariba asina ki nan bai Ecuador, bai Boli, kaminda despues ta funda Bolivia, Peru i Panama, anto funda E saka nan e kolonisadornan fo'i tur e área ei. Korekto. Pa pa e aspekto di gloria di e libertat. No mi ta bisa e palabra gloria no. Pasobra hopi bia nos ta puntra, bon ta ki falta nos politikonan ku a a dikon bo ta hasi un trabou kaminda mundu un dia den nos analnan historiko ta bisa bon trabou pa e gloria ei. Anto kiko ta e gloria ei? Anto Ora bo kompará kon gloria ta, mi ta bisa bo e hendenan ku ta religioso, ta kere fielmente, si nan ta apliká e kosnan, nan ta bai shelu. Pero e teroristanan tambe, esun ku nos yama terorista, nan tambe sabi ku si nan kumpli, nan tambe ta yega na e gloria ei kaminda shete muhé, etsetera. Loke mi ke djis mustra ta ku ku nan bida e ora einan nan ta welen pa sakrifiké. Anto, si e hende ta pensa den e kuadro ei di gloria, ku ta uitmuntend gedrag, un komportashon di onor, atministrashon, admirashon, prestigio, di algu ku bo ta ku bo ta logra, Ku kaminda abo so no ta saka bentaha, sino otronan ta saka bentaha. Anto e ora ei, ora nos ta trata di definí héroe, nos tin di definí e gloria ei, nos tin di definí definí kiko ta próser i nos tin di definí kiko ta e karakterístika ku ta hasi ku lo bo por bai den un panteon, panteon nashonal. No sé si e ta mustra bo e e korona final. Anto e griegonan tambe ta tene korona final di un bida bon dediká. Es desir di ku ora nos a mira e heerlijkheid einan ta ku ta p'esei Piar a bisa ku e ta venezolano di kurason. E ta venezolano di kurason. Ta nifiká e ta tina di proba su logronan. Aproba esei. Ja. Entonces, si hasi un recorrida lihé, ora nan na pone na rudia pa dun'é e sentencia, pasobra bo ta tin di ricibi bo sentencia na rudia, e ta, e ta grita, e ta drenta den un desesperacion ku e desgraciadonan a logra pidi su bida. Nunca en pensa! En pensa ku Pensa nan ta, nan ta dester'é kualke un dje kastig'i pasobra e no a hasi kos pa e patria aki pa e meresé morto. Pero el a bisa, Mi ta pordoná nan. Awor, e echo ku e ta bai panteon, e echo ku den e próceresnan komo estatua e ta pará banda tur e grupo, den nan tambe grupo ku ta ku a bai Inkluso fluister den orea di Bolívar. Bolívar. Anto ku na final Bolívar ta mira tòg ku e Gran Colombia ta kai den otro, Venezuela ta e promé ku ta bira independiente, tiki tiki e ta kai fu e otro, ta pone ku e por a hasi den skohementu di hende tòg erornan stratégiko. Awor ban pa e pregunta. Ban. Tin hende ta puntra kiko Manuel Piar a hasi pa Kòrsou. Manuel Piar, Manuel Piar tabata stratégiko pasobra komo yu di Kòrsou. E pregunta klave ku hopi bia nos no ta hasi ta, kon bini a skohe pa un lucha den un otro kontinente i no kontra e hulandes? Esei tambe ta un pregunta ku bo por hasi. Sí, sí, sí. Pero No sabi ku ki ora ku e inglesnan tabata ta move, anto den e kuadro aki ta bon histórikamente pa bo kòrda e fecha riba kual Francia tabata ta den, Francia ta tin e e e movida dieskuater di juli, katorse di juliet diesshete ochenta i nuebe, bo tene kuenta ku loke tabata pasa na Haiti, bo tene kuenta ku Inglatera ta ataká Spaña, Hulanda, ku de facto ta ataká Francia. Ora bo tene kuenta ku esaki, bo ta mira dikon Brion a partisipá den e guera aya riba nan. Anto bo ta komprondé ku ora e koni ta sosodé aya, ku inglesnan ta ataká Hulanda, nan ta buska moda di kue teritorionan tambe. Korekto. Anto komo No ta tin app e tempo ei, no ta tin email, pero e informacion tabata yega masha lie mes abo. E informacion ta yega, ke decidi, y no lubida cu tin comunicacion di amigunan di Brion y Piar cu ta riba, cu ta na Jamaica, cu ta un vluchtoord hopi bia pa nan for di cual nan ta regroup pa nan reposiciona y bolbe cu e forsa bay Guadeloupe. Hendenan masha guereronan mes, Francia mes ta saca hopi di nan man y nan ta bay Haiti. Na Haiti tambe. Ora mi ta menciona esaki ta pa bo sabi cu Loke inglesnan ta move den Caribe tambe nos tabata sa, nan tabata sa. Anto a base di esei na diesocho sero tres Birion ku Priar ta uni forsa ku e grupo militar sivil ku ta ser halantá. No e infantaria hulandes ku a demostrá hopi bia kobardia Pasobra e batayanan ei kontra ingles Nan ta por, nan ta por. P'esei e informashon ei ta den tur e dokumentonan skondé na Den Haag. Anto nos tin di promó di aña pasobra e hulandes lo no bai mustra bo kon kon mas heroiko ku nan e tantu Piar ku Brion tabata ta. Anto na diesocho sero tres bo tin di kòrda ku Bo sa sa na Plantenrust, Plantenrust, net promé ku bo yega JPF. Korekto. Einan ta tin un post di kòntròl pa evitá kualker atake ku por ta bini di otro área. Anto e inglesnan a drenta Jaro, baha djei, ya bo por bisa el señor, no ta el señor, el consolador. El consolador, I nan a baha pa nan ataká i harma un atake i doblegá e pais na rindi pa gobièrnu na Hulanda. Si ora nan ta gana aki, anto nan ta pone mas preshon na Hulanda. Korekto. Pero bo sa, no, promé bo sigui, bo sa ku Yuko solo por imaginá nan ku e kaya di Consolador di ariba bia abou ta un kaya históriko, no? Kaya históriko. Anto, komo ku. E poste. Anto bo tin komprondé dikon ta tin un polis si poste einan, dikon despues ta polisnan ta biba einan, dikon ta tin un polis si kantina einan. Pasobra ta un área di kòntròl. Despues banda e brandweer mas abou tambe a traha un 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 kantidat di kas pa polisnan, pero ta einan tabata e área for di kual bo por sera siudat djeinan, pasobra bo tin mondi tambe. Korekto. E inglesnan a logra a logra pa bai seri dòmi pa tira, anto nan a kima un misa protestant na Brionplein, anto e bala ku nos ta mira na Fort Amsterdam hinka e nana, ta for di nana. Brion ku Piar ta para nan. Anto Brion ta keda Piar ta bai nan tras. Bai nan tras. Bai nan tras, bai kue nan. Bai kue nan na Groot Kwartier. Anto el a kue nan na Groot Kwartier. Sí, no, el a kue nan na Groot Kwartier. Anto nan a bisa, ta un lugá indomable e gainan aki ta. Nan ta asina feroz. Ku e ehérsito britániko ta un di e ehérsitonan mas grandi, solo no ta ba pa nan, pasobra nan ta okupá asina tantu kos. Pero nan ta tin masha hopi kurashi i nan no tabata sa di entregá. Anto, esaki ta kosnan ku nan a hasi, nan a hasi den e luchanan. Otro bia, esei ta e lucha krusial ku ta mustra bo e forsa i e poder di determinacion strategico pasobra pero bueno e dorp di Groot Kwartier cu asiento caminda nos ta pasa examen a de dame di Negropont Sí. nana unje e e e e e e indigeno nan tata e unico indian Ku no a biba einan, ku tin un kai na su nomber, ta Coco Valentin. Sí, sí, sí. Ban comprende ki Ban comprende, ban comprende, ban comprende. Door di cambia nomber no, sin mas. Sin mas. Área nan bo ta permiti nos e chance di comprende Henter e apse e kaya di Coco Valentin ei ta tira nos den e otro área indígena ku ta Matansa. Exacto. Ku ta e área di hende rico. Sí. Ta área indjannan ta. Exacto. Anto e ora ei bo kòrta e kita e nòmber ei, bo kita e nòmber, anto ya bo ke lubid'é. Anke mi sa ku Coco Valentin ta atrobe full full top den su Den su kondishon. E punto ta, bo ta kita e konekshon ku e dikon e nòmber, anto kon e nòmber ta permití bo analisá sierto kosnan pa bo komprondé sin refineria unda e indígenonan ta, anto ora nan ataká di otro área, manera bo tin di komprondé ora bo ta harma e tipo di kos nan, bo tin di comprende e importancia di un cayon, no? E importancia di di un fortaleza, Correcto. una piscadera. Un forte. No sende na sali na si e forte ei. Na sali na careda pasobra e ta mal prepara. Paso ora tra forte di piscadera, anto bo tambe mire na e forte na boca. Ora bo tra e forte San Miguel, Bo ta tin e seru Sint Michiel pasobra un forti tin un dode hoek. Anto e seru ta permitié huntu ku esei tin un bista. Wak si bo no pone ku spiel patras no, bo bo no ta mira ki ta pasa i si bo pone bo spiel malu bo tin un dode hoek. Den bo auto. Ta p'esei dos pila na banda ei i un téknika pa bo pone di manera ku nunka tin un dou dou, ke dou dou ta kaminda e risikonan ta mas grandi pa aksidente òf pa bo ser ataká. Anto komo kiera ku nan, anto bo ya bo tin di bes ei suèlgo, ora mi ta lesa tin palabranan ku mi no ta komprondé na spañó, mi tin di bai bèk bai bèk na dje. Ora mi ta lesa en hulandes tambe nan ta bisa het beklonk, nan ta beklinken van de kanyon. Eh, eh. Ami, ami, ta, ami ta guerrero. Pero ora, ora bo ta bai laga un cayon no. Bo tini deshabilité, ta nifica bo tini un bala di hero den dje batié di manera ku no hende por us'é. Correcto. Como nan no a hasi esei, e ingles na pasa dje tras nan drenta jaro, baha, anto nan ta tin un cayon mas pa usa pa ataca ciudad. Awor, awor no por yega tempu pa nos historia di e partinan ei asina detayá yega skol. Kei bo ta mira mucha e skol ta kana ku jufrou, jufrou ta bedei nan òf ta kana ku historiadó, e historiadó ku grupo di mucha di skol ta bedei ke a pasa aki na Shabo, ke a pasa den e kaya ei, ke a pasa na Dòmi. E ku e mester mester sosodé tò? Ami tin un problema pasobra dikon no a sosodé? Pasobra e historiadónan ke konta e historia so. Anto nan ke kont'é na nan manera pa bo komprondé ku ta nan ta doktorandes, ku dòktor, ku profèser. Anto nan ta kont'é, anto nan ta harm'é segun nan strategia pa nan por slag, pa nan por bende buki. Pero pa e público, e ta boring. Asina e ta boring. Nos mester conta doi cuenta. Exactamente. Domina e historia. Nos mester traha. Cu ta yuda bo comprende dicon nan por a cue e cayon einanan anto us'é contra nos mes. Pero a pesar di esei dicon Piar a bisa mi ta bai trae nan pasobra nos tur hende sa cual e Groot Kwartier. Dicon Groot Kwartier? Ta pa cera nan caminda pa nan no subi Schottegat sali djey nan. Exactamente. Bo a comprende? Ke decir di cu mester mester descifra e diferente cosnan pa nos por comprende, mes como a bisa bo e problema di allochtoon cu autochtoon. Mi ta trece dilanti pasobra Esta tristu ta ora na 43 aña ku di kurason ba bringa na Haiti liberá p'e ideal kontra kolonisadornan, hopi bia trafikadornan di hende, hendenan sin eskrúpulo, habusá, violá, mata, trata traha e hendenan malu, hendenan ku nan ta konsiderá kosnan ku nan ta sirbi pasobra nan ta aristokrat. Anto asina nan meta bringa ku otro, pasobra esun ta aristokrat original e otro ta esun ku ta krioyo. Anto e hende ei ku a habri kaminda pa manera el a bisa Bolívar via di via di Orinoco. Orinoco, exacto. Bo ta bai hasi anto Brion ta bira esun ku ta ta dominá e Rio Orinoco einan kaminda e ta tene mester di via laman yega Santa Marta ke lo no logra, sino di djaden e ta suministrá e ta kue Bogotá, Riohacha. Ta p'esei hopi hende no a ni sikiera di a bai Riohacha un papia. Ainda no tin hopi hende ku ta papia mente hendenan ku stima Kòrsou. Sí, sí pasobra Riohacha un ròl masha klave mes. Yu Kòrsou un ròl masha klave pa Riohacha, pa kolombianonan. Anto, ora nos ta sa esei, nos ta atesorá nos relashon. Anto, bo por imaginá bo awor ku bo a disidí ba kasa, bo a bai laga bo kasá na Kòrsou. Anto mi ta bisa esun di e kasá pasobra Piar ta tin dos yu, un yu hòmber i un muhé, plus na Margarita e ta tin un yu muhé. Tambe Carlota e ta stim'é masha hopi mihó pasobra poisé ta ta mas tantu kuné. Ke disi si bo ke sa, enton nos sabi ku Piar tin desendensha awe aki, ta pasobra bo tin di busk'é via Piar, via Gomez òf e otro nòmbernan ku ta sigui den e stamboom ei di e famia. Pasobra ora ta yu muhé Ora ta yu homber ta bai ku Piar of ku Gomez, pero despues di esei, si ta yu muhé, e ta, e, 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 e ta bai kambia. E ta kambia, e ta kambia. Ker disi, nos mester di hende ku ta konta e kos i konopá e kosnan pa nos por komprondé, pa nos por komprondé ku finalmente nan di e yu e Kòrsou ei, a di venezolano ta. Sí, sí. Ha? Nos mester konta historia. No, ate yo sa kiken ke. Yo sa ku ta meskos ku Haiti e ke bin lanta un provinsia bien de pretu na kaminda e la e e e e e e e ta ser adorá kabira Ciudad Bolívar. Wal, laga e bisa un kos. Ela na Ciudad Piar. Juist. O laga laga e bisa esaki no den historia Mi ta lesa ku e general spañó Boves a bisa masha kla mes ku Piar ta indominabel. Sí, anto, anto Torres, wak, ora bo ta wak historia no, bo ta bisa orait, 43 aña Piar a muri. Imaginá ku e no a muri. Ki perspektiva e ta tin? Anto m'a bay wak e gainan ku el a bati a bira gobernador na Puerto Rico. Na hasi karera. Ke si el a keda lucha, nan por a bai, el a keda lucha. P'esei el a pidi, Lesei pasei, laga mi pasa pa mi bai. Ku despues Bolívar a usa ku e ta disertá, el a disertá. Pero sin ke para ketu riba esei awor aki, e echo ku finalmente riba petishon di kaminda nan ta ador'é, Oriente ku ta ador'é a pidi, pasobra el a bai Próceres, nan a pidi no, e tin di bai Panteon. Dikon e tin di bai Panteon? Pasobra esei ta importante. Anto, si, ke desir di, el a bisa, Maduro a bisa nan, den e mesun liña ki nan mi ta eksortá tur outoridatnan pertinente pa realisá tur gestion ante e organismo enkargá pa trasladá e restonan di próceres venezolano. Ke si kon ku nan hasié pasobra bo no ta bai haña e resto ei. No. Ke desir di no tin resto, ke desir di kon bo ta bai duna e forma, anto e ta bisa komo parti di rekonstrukshon di e memoria históriko. E ta bisa, e revolushon ta inspirá den Bolívar i Komandante Chávez i es i ta p'esei ta na su lugá i hustu i sin lugar a duda ku Manuel Piar ta un dje libertadónan i héroe dje patria venezolano i e ta bai Panteon Venezuela, e ta bai Panteon Nacional. Bo por imaginá bo ku nan ta adorá un yu Kòrsou asina ei? Ami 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 a a haña sa ku tin aeropuerto na su nòmber, tin skol na su nòmber, tin gruponan di kanto na su nòmber, nan ta kanta kantika di dje, tin un bario ku yama Manuel Piar. Sí, anto no solamente esei, bo ta haña ku e parti artístiko, kreativo, ku ta para meditá, a start inter un movimento Piar. Sí. A start inter un movimento, ke si di, e lokual kurason Bolívar ku tur e otronan ka bin fluister den su orea. Laga nos get red dje gai aki paso e gai aki nanan e ta bira muchu famoso. E fama ño hende por a kit'é fo'i dje paso nan ta konsider'é tòg e libertador di Oriente. Nan ta bisa ku ta Bolívar ta libertador di Oriente. Nan ta bisa ku mas importante e libertador. A liberá gran parti di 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 Venezuela i a parti ariba na di Sur Amerika. Cuando e influencia di dje den Sur Amerika tabata hopi prominente i hopi baloroso. Sí, nos a corda e bataya na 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 Kòrsou nos a mira kon el a bringa. Sa, e e Pero e dia di victoria toch, na Kòrsou ta dia di victoria. Dia di dia di victoria. Anto, pero meskos, yu Kòrsou nasi ku nan, Yu Kòrsou a lubidá Luis Brion. Yu Kòrsou a lubidá Manuel Piar. Yu Kòrsou den konmemorashon di 27 di sèptèmber bo sa, hey, Brion haña muchu kos kaba. Muchu kos, el haña muchu kos, ta kla, ta kla. Den kome, pakiko bo a bin konmemor'é? Anto segun bo pa bin komorá, konmemorá su natalisio. Anto ku no tin e forsa, pasobra ta doshen aña di su fayesimentu. Fayesimentu, sa. Anto su fayesimentu mester konektá bo ku e bida, pasobra nan ta bisa bíblikamente, mas importante ta e bida na final ku na su komienso, pasobra nunka bo no sabi finalmente kiko e hende ei lo aportá. E por ta un bon hende, e por ta un mal hende. Anto bida di Piar ta papia kon bon hende e tabata ta, den e sentido di ku e ta ta un luchador. Anto un luchador tenas, estratégiko, e ta tin un vishon pa por a kalkulá ku anto einan ta bin iritashon no. Ban pone ami nunka mas a traha den turismo, no ku mi no ta lucha pa turismo, pasobra mi no ta gasta mi energia ora hende ta drenta den direkshon robes. Solamente mi tuma arma. Ok, ok. Piar tambe, e, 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 e ta tin problema, paso si bo ke ta un jefe absoluto, a pesar tin bia lei amele dictador, y na Margarita nan yam'é dictador tambe, den un dje, un dje, un dje decisionnan ka kai, decisionnan ka kai pa Bolívar centra e forsa. Bolívar a centra e forsa, e ta keda centra su forsa ku te ta manda. Finalmente e ta muri. Tur kos a kai fe otro. En ta manda mas. Entonces nos a lubida ku e strategia ni tambe por faya. Esei no ta kita ke ta tin un vision fantástiko, ke tambe ta tin un kurashi imprecedente di subi Andes sin tin tur e preparashon di plaka, di, di, di paña, di armamento, sorprendé. Pasobra e gainan kita ta gainan di kurashi. Sí. Anto, uh, Piarista ta unu di kurashi. Anto Hopi. loke, lo, loke ta un ròl tambe, e hende ki pia tabata komunikabel. Hende ki ta papia shete idioma p'e tempu ei. Sí, sí. Anto, anto, den bu, anto ora bo bai Google, anto jammer ku na Google bo no topa nada na papiamentu. No. Ok? Pasobra niun di e historiadónan di nos, ah, si bo paga nan, nan ta hacé. Pero di kurason nan ta bisa, wèl, laga ami investigá anto bisa ta importante pa mi pone mi punto di bista. Awor aki tin un par di publikashon, mi a mand'é pa bo nobo, di un hende ku na ingles a pone ku eigenlijk si bo kue koi tradusié na papiamentu bo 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 ta hopi leu, pasobra ta hopi hopi asertá di e informashon. Awor, mi ta papiando di panteon. Pasobra dia a bin buska Brion pa bai ku Brion 60 aña despues ku el a muri ku nos a lubid'é ku ni sa nos ta sa unda su graf ta ta i te awe e graf ta den mal estado. No ke ta idei pero sin rèspèt. A toka bai kuné Gomez pero Gomez no ta ta un piarista. Gomez a resistí pa piar bai panteon. Exacto. Pero Brion ku Doulari, Doulari ku ta e e e e di Irland ta ta. Aha. Nan dos a bai huntu e e panteon. Anto tin kua tin un par di hende ku no ta den panteon ainda. Mi sa por ke no ta den panteon. No pasobra nan no kenka nan, so nan nòmber ta kla pa bai panteon. Francisco de Miranda, emansipador di independensia di Venezuela i partisipante den e guera di independensia i Revolushon Franses, pasobra nan no por haña su su e e e kinichi ta ta ku bo ta kue nan geramte bo ta nan eskeleto bo ta hiba nan. Nan por haña nan. Josefa Camejo, heroina di independensia, bo tin un Guaycaipuro ku ta un indigeno, un kasike indigeno rekonosé, ku ta promé ka destaká i resistí kontra kolonisadónan spañó. Anto ora e kolonisadónan a bisa Isla de los Gigantes, no? Dikon nan bisa? E bèrdat ku e indigenonan ei a resistié. P'esei nan tambe yama e isla aki Indomable. Exacto. So nan por a kue, pasobra nan no por a kue. Anto Manuel Piar ta un di nan. Anto Antonio José Sucre. Ker desir di, den esei mi sa sigur ku Manuel Piar ta un ku ta bai den i segun mi e Guaycaipuro ei talbes tambe ta bayendo aden. Pasobra ta un desishon kaminda segun mi ora manda invitá e outoridatnan aki, mi ta spera ku Como documento, segun mi na Kòrsou e a mi hasi propaganda pa ami ku Manchi. E úniko hendenan ku ta dokumentá den un forma strukturá. Serio, struktural. Serio. Kosnan históriko. Ami tin un pastor tambe ku hasié hopi bon. Tambe ku Manchi. Tambe ku Manchi. Nos ta hasié ku nos mes forsa. Anto nos ta sali for e punto di bista, si bo arma, por ehèmpel, manera awe nos a pasa e tribunal ku ta pidi rehabilitashon di tur la ku e sobrakonan di Hulanda, bo hasié, anto bo no grab'é, ya, ta ta ki dia bo ta bolbe hasié, pasobra ta kosta sèn. Pero ora bo grab'é, bo por bolbe pas'é, i bolbe pas'é, i bolbe pas'é. Meskos tambe, un par di diskurso lo mi tin di subi pasobra dor di ku mi computer crash, mi tin e, bo ta kòrda di laatste bia ta 2018, Caminda Riedel, Rudy Riedel. Sí, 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 por mi ta kòrda kla. Mi ta tin un entrevista ku Rudy, pero Pacheco tira un diskurso fantástiko tambe riba dina. E ta cosa ku nos mester subi, mester busk'é pa pone subi. Nos spera ku nos tambe lo por bai, pasobra ami si ta mira sierto shotsnan ku nos tin di saka di e Panteon Nashonal ei i na Próceres pa bo tin bo mes copyright free material caminda hende por mira e embargadura di hendenan ka bibi ku cuanto respet nan ta traha nan. I mi ke mira e estatua ku nos tin na Plaza Piar pa berguensa pueblo di Kòrsou a kore regala un mesun pa e mesun escultor uno asina na Venezuela. Mi ke wak kon e ta kon e ta kuida pasobra esun di nos ta mi ta bisa ta ku lema of ku skupi of ku na plake. Pasobra ni esei nos no ta hasi den un forma ku rèspèt. Pero bon, ke desir ora nos ta topa ku un par di nòmbernan klave, anto mi ta bisa e nòmbernan klave ei ta importante pa nos komprondé nos historia. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra wak kon e kasamentu di Piar a komprondé, yuda nos komprondé ku si bo ke wak e desendensia di dje, bo tin di buska famia di Maria Marta bon ku ta ta kasá ku Piar i i bin abou. I tin cosa ku nos tin di dokumentá, ke a para di Carlota. No? Exacto. E yu Ke a muhé. para di dje, e yu muhé da era. Ke a para dje, e yu muhé ke yu hamba aki. Correcto. Informashon tin, kiko nos ta welen pa krea e dokumentashon pa nos komunidat. Ami si sabi, si no ta ekiboká na 2018, i mas mi mes a saka potret di un kantidat di famia di Piar. Sí, sí. Wanneer ke desidi ku esei ta konektá nos ku e forsa di un hòmber klave ka biba ku a nase na otro banda. I ora hòmbernan manera Lionel Janga, Fundashon Ref ta hasi nan esfuerso pa no bisa den buki, ate den buki skibí, ate bukinan aki, wak ku e buki, wak ku mi bukinan ta aki, ata a sa habri for e otro. No? No, but Pero bisa no, ban, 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 ban pone e cara di hendenan riba e cas ku na biba. Correcto. Pa bo comprende, ora mi sa e ta mucha otra banda, ah no, ta aki gaña. Ah, uh, Moisés Frumencio da Costa Gomez tambe na otro banda. Oh, oh, den uh, Colá de Brot, e cas contrali, ke si Colá de Brot aki. Mesmo área, mesmo área. Ke si di Guillermo Rosario, ora ora bo mira esei, anto bo ta comprende e trabou di Lionel Janga tambe, pasobra e tambe ta move den mesun direccion cu nos ta pidi gobierno net net nada pa nan bisa nos no. Nos a hacié toch mescos cu bia, pasobra nan ta tuma bo na malo, esei bia a haci, bo no ta bisa no, di un con cu ta bon, anto esei a pone cu el a perde su bida. Pero el a hasi loke ta tin di hasi. Anto tin bia den bida, bo tin di drewa. Meskos ku mi amigu Marlon Reina. Tur hende bisa, hey, bai, bai poko poko, pasobra tin fundashonnan ke kondi. No, masha rèspèt pa tur fundashon ku ta traha pa tur kos pa añanan. Pero nos ta sigui. Pero nos ta sigui pasobra si nan tabata efektivo, tur hende ta ta konosé ta ken ta piar. Correcto. Ta nifica tin cosnan cu nan no haci bon. Well, ami, ami, ami casi siete ai caba dia 16 di oktober mi ta pone algo di piar riba mi Facebook. E aña ki mi ta pone tres video cu a wordo graba na Venezuela cu nan fusil'e. Mi casa wak nan papa tambe, mi ta publica nan tambe riba mi Facebook page. Ablief? Sí, mi tin masha bon mes, pasobra esei ta mustra ku nos ta laga hende, ami ta bisa tin bia ta komo si fuera fundashonnan a kue e fecha nei presu. Anto nan ta super dependiente di un gobièrnu ku podisé no ta independista pa bisa nan no, nan ta yesen, anto no tin nada. Anto mi ta bisa no, bo mester garantisá si e gobièrnu ta ei, si e gobièrnu ta partisipá òf no ta partisipá, ku e kos ta tuma lugá. Anto bo mester garantisá ku no ta riba e fecha so di su natalisio, di su morto, sino ku bo ta bai sakando kada bia mas informashon pa hendenan komprondé e asuntu mas bon. P'esei mi tin di buska nòmber di pensa di e e religioso ku a konektá e forsa di Brion ku forsa di Piar ku abilidatnan spiritual ku hende mester tin pa ta eksitoso den bida. Mi tin gusta su nomber pasobra e hopi interesante. E ta kont'é bunita i nos tin mester kontadó di kosnan. Sa, loke semper a impreshoná mi ora mi lesié, ora mi wak e tambe riba video, ta e manera ku nan a ku nan a fusilá Manuel Piar, ku da momento ku el a bisa nan tende, No blenduk mi, no pone nada na mi wowo pasobra mi ke wak hendenan ku ta kaba ku mi. Anto e ko'i pa mi ta hopi impreshonante. Eh? E pasobra un di e preguntanan ku Piar a hasi na e gai ku nan ta bisa ku no a guia bon den e proseso hudisial ei nan, Cortes. Nan di kuné, e di kuné, dikon nan no ta laga mi manda mi peloton mi mes? Asina kurashi ta tin, e ta bai manda su, e ta kere manda mes e su peloton pa bisa nan, apuntá na mi kurason. Anto, dos bia na blenduke, e di tres bia, pasobra esei ta e regla, e mester a wòrdu di blenduke i nan a tene mata, pero el a habri su kamisa bisa nan, apuntá na su kurason. Ku otro palabra, I ora e sa tambe ku e ta muri. Pero interesante ta tambe ku e no a kere ku nan ta bai ehekut'é. Anto ora ku nan a dun'é e huisio ku el a grita ku el a drenta den ekstase, e di ku nan no no kere ku ta kobardia, pasobra un di esnan ku tin nan ku nan a dokumentá a bis'é Recobrá forsa General Piar. Corda ta ken bo ta. Corda bo victorianan. Anto corda cu finalmente hunto cu bida tin morto y nos tur tin di muri. Laga nos acepta morto con ke bini. E koe a fortalesé. Anto e koe a fortalesé di manera ke tabata kla. El a manda pidi pader bini. El a confesá. El a muri na paz. Pasobra no ta hendenan ku ta tin miedu di morto. Loke no. tabata molestiá ta ku su amigunan ku kual el a bringa i yuda yega na viktoria den un kudishiheid asina grandi. Pasobra e ta ta mustrando ku nan ta violando e akuerdo ku ta tin ku ku Haiti, yes. Ku pa interes propio ta hasi esei. Anto nos no ta ni mishi pa e bolivarianonan no rabia, pero kualke dia nos ta papia riba dje. Korekto. Kon e den augustus, manera nan ta bisa, kon Bolívar ta kangasaya riba piar ku un kantidat di akusashon ku si nan tabata bèrdat, si e tabata bèrdat lo nunka e por drenta panteon, un, ku tin mentira den dje, i number tres, ku el a influenshá asina e huisio, pasobra esnan ku tabata temele ta kere keda su amigu, anto di piar tabata fásil pa sakrifiká. I no lubidá ku nos tin un pregunta tambe, dikon Luis Brion a hunga, a laga su mes hunga e ròl einan? I no lubidá ku Di Kudrey ku ta un, e ta un un hòmber ku tabata te einan, mi sa bo ta ke ta yama Ta General Franco Prusiano di Kudrey Holstein den un análisis nan di no pasobra e ta tin problema. Pasobra nan tur ta na riba e barku ku ta sali fe Haiti. Ke si mi nombra bo tur e nombernan. Carlos Sublet, José Antonio Anzoátegui, Bartolomé Salomón, Ambrioso Plaza, Pedro Briceño Méndez, General Franco Prusiano de Kudrey Holstein, Luis Brion, Manuel Piar, Mariño, Gregor McGregor, José Francisco Bermúdez ku Simeón Bolívar. Ta nan ei ta ta. Awor, awor, e pregunta en berdad, kon bini a buska Luis Brion pa maneha e fusilamentu ei? Esei ta un pregunta ku nos tin di para ke para ke E Ruso no entende no. No, de nada ta broma di kontest'é. Pasobra e ta mustra ku e den un análisis pasobra e tur e gaina aki de Kudrey despues a duna lès di piano na Kòrsou. E tambe ta tei akinan na Kòrsou. Anto den un kombersashon den su buki e ta bisa ku el egi puntra Bolívar ku si ta idealismo so Piar tabata tini i ku si Piar ta kere di bèrdat ku un dia Venezuela lo a paga pag'é e sèna ku el a fia. Anto e ta mustra ku Bolívar kasi por bisa ku eigenlijk en bisa Piar, en bisa Brion manera e kos ta ku ay je gaat er naar fluiten pasobra nos lo no por paga bo e sènanan. Pero nan ta bisa no por esei nan ta tin kes kes ku otro ta p'esei. El a bisa koi, pero ami ta bisa kaminda tin huma tin tin kos. Ke desir di tin kos. Ke desir di ku Luis Brion komo soldat ta di train pa sigui òrdu. Pero Hitler su soldanan tambe sigui òrdu. Nos sabi ku esei no ta válido awendia mas. Ku bo tin konsenshi, bo tin konsenshi. I number dos, bo tin moral. Ta p'esei bo a manda bo un karta kaminda ta evaluá e moralidat i étika tras di e huisio ku tin bo tin ki mas serka si ta bo. I no lubidá, si bo tin miyones hinká den e guera ei no, bo ta bai skohe un problema ku Bolívar pasobra bo no ta heba sèn. Si bo pensa ku bo ta bai sèn ei ora ku bo sali viktorioso kontra e kolonisadornan spañó, bo ta bon fluit na, bo tambe ta bai fluit na bo sènnan. Ke desir di, podisé e interes a pone ku e no tabata ta asina bon. Kòrda bon ku Sublette ku ta ta primo ruman Carlos Sublette ta primo Lublan. No lubida ta tin un Foto sublet, fotografia sublet na entrada di nos haf. Sí, sí, sí. Mesmo lugar di, di, di Piar. Quer dizer que tem hopi cos que nós tem de documentar, tem hopi cos que nós tem de busca para compreender, não para mostrar um dedo acusatório para sobre. Para bo sabe a história. Para saber a história, então para compreender, arriba certo momento, e pregunta di con Brion con Piar no hasi nada mas pa e colonizador. Pois nan a pensa cu doblegando e esun mas duro cu ta Spaña automaticamente por a doblega e colonianan Hulandes tambe. Tambe. Tico, ta un placer di por a conversa cu bo y nos no ta cla di conversa cu bo piaristanan pasobra den nos historia nos tin cu recorda tambe Ku Kòrsou tabata hopi importante pa luchanan di libertat den Sur Amerika. Pasobra mi ta kòrda historia di Urbina, ku den diesocho bintinuebe Urbina bin Kòrsou prepará su mes bai atendé su lucha na Venezuela. I ta eso diferente. Guzman Blanco, Guzman Blanco, mes kos. Guzman Blanco tambe a bin Kòrsou prepará nan mes. Simon Bolivar tambe. Simon Bolivar tambe. Era bin Kòrsou. E presidente di, di República Dominicana tambe. Tambe. Di, nan ta tin casa ki nan. Ta tin un casa rosado di, di uh, Guzman Blanco nan. Ato, Correcto. Ato, ato, gobierno a exigí um, Ferrovia pa saque. Anto, nyun de comerciante da ke pa saque. Pasobra Anto el a pidi solamente, no bisa ki dia mi tin sali, laga mi sali, tin kende nan sa pasobra nan ta ataka mi afó no. Anto pasobra nan a hasi koi kuné, te a pone e importashon, el a pone un 30% riba tur impuesto di el a bira presidente. Tres término di presidensia. Es decir, Di Kòrsou tin un Un kos masha grandi mes den luchanan di libertat den. E ora bo hasi koi chambon inhustu, kibra bo neutralidat. Un neutralidat ku Hulanda a usa pa saka Guzman Blanco. Eksakto. Anto, anto bo ta bisa un minister president di Kòrsou via di Merka ku Hulanda pa bai proklamá un otro hende ku no ta presidente, ku bo no ta mira e mas, pasobra te ainda ta Nicolas Maduro ta ei. Si skohe banda ku ta kosa inkorekto, anto abo si ta sigui komo Hulanda ku Merka ta sigui hasi negoshi te lugarnan aki. No, pero no, e kos ei ta mi kla. No preocupa bo. Ei un placer di por a kombersá ku bo. Laga e bisti sigui Dios. Ora ku mi ta skerpi, pero mi ta skerpi semper. Bibé trankil pasobra nos a nase den libertat. Siguidornan di Papia Ku Mi, esaki atrobe ta otro programa, otro edishon pa informá bo, pa aba informashon i pa bo mes por krea bo opinion. Anto mi ta gradisí boso ku por a skucha nos. Tico, Dios benshoná bo, Dios benshoná nos siguidornan i Dios benshoná Kòrsou. Till later, te otro bia. See you.